Oh, Madonna, quantu tù suspiri, oh! Eiu ùn suspiru micca, rispiru. Ma quandu tù rispiri pare chì tù suspiri, va bè. Vedi quì, hè questu, ah, pianta di suspirà, oh, pare un toru, pianta, oh. N'importa chè, oh. Nò, vedi, vedi, aghju qualcosa in l'ochju, oh. Vedi quì. Hè vera, hè vera. Bo, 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 chì ci hè? Chì ci hè? Chì ci hè? Chì ci hè? Hè vera, hè vera. Chì ci hè? Bo, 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 nò, dai, oh, oh, pianta, oh. Oh, è po ùn era micca panicatu, bellu calmu sò. Eh bè, quandu tù sì calmu pare tuttu panicatu, eh. O cagnetta. Chì nuttata! À partesi di 2 ore di matina, più manera di chjode un ochju. Ah bon? È chì t'hè accadutu? A fame? Nò, aghju sunniatu ch'eru bionda è aghju pensatu tutta a nuttata. S'è tù eri bionda, ùn averebbe micca pensatu, eh. Ah, hai ragiò. Ma hai pensatu à cosa? À nunda, eru bionda. Ah, d'accordu. Sò nantu à u situ di a meria, ùn ci hè nunda, mì, a mo figliola ùn hà fattu nunda per u paese. Ùn hà micca fattu nunda, hà fattu a strada. Davanti à a so casa. Cumu site di cattiva fede. Nò, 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 stammi à sente, quand'ellu piove ùn ci hè più lume, internet si ne và, ùn ci hè più televisione, ùn ci hè più nunda. Ci sò l'elezzione à mumenti, mì. Pazienza, hè ùn vi inchietate chì l'elezzione e vincerà listessu. Bè, questa sì tù chì a dici. Hè figliola di babbu, è cumprerà. Ùn hè micca cum'è prima, mì. Ah. Allora la ruberà. Mancu questu ùn si pò più fà, hè tuttu survegliatu, ùn poi più rubà. Orlando. Oh. Ci hè sempre una speranza. Bella. Ah, iè, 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 iè. L'aghju da dì di stà appena à u cimitò. Hè perchè in Caracutu, si sà, sò i morti chì vincenu l'elezzione. A chjamu subitu, l'idée de génie, l'hà pappata, l'hà micca ella, mì. À quoi tu penses ? Oh, je pensais avoir un autre enfant. Pourquoi ? Celui de ton premier mariage, il te plaît plus ? Mais non, je pensais plutôt à nous. Et toi, à quoi tu penses ? Oh, moi, à la ménopause. Chì t'accade? O dì, fà prufittà ancu à mè. Oh, aghju trovu un affare nant'à internet. Iè, hè vera. Tutti i campi vanu, eh. Quandu ùn sò micca quì, va bè. Oh, n'importa chè, n'importa, oh. Hè u mo picciu, ùn vede, si face passà per mè, oh. Hè u to picciu? Iè, ùn la t'avia mai conta? Ah, nò. Ah, affari di famiglia, ùn si dice micca tuttu. Iè, avia un picciu è ci anu spiccatu à a nascita, vere? Allora, è po ellu si face passà per mè è mi mette a risa nant'à e rete suciale. Sarà cusì, allez. È dimmi, tù chì maneghji nant'à internet, ghjustu appuntu, cumu si face per sguassà e fotò? Ah, dumanda à u to picciu, ellu a sà, eh. Pari morta, pari. Aghju guardatu una seria di serial killer a nuttata sana. Cumu ferai? Eiu, s'o facciu cusì, mi vene a voglia di tumbà. Ah, iè? È cosa hai fattu tù? Sè intrata tardi eri sera? Aghju piantatu un loser compiu. Cosa? Unu di più nant'à a mo lista, sò. Chì lista? Quella di l'omi vittime di i mo incanti. Infatti, sì tù a serial killosa. Oh, ti credi sempre in a seria? Ùn l'aghju micca tombu, l'aghju ghjittatu. Ma cumencia cusì, o monà. Ah, sentite l'acelli? Sapete chì u so cantu face prò? Stà à sente l'acelli, caccia u stress. Hè vera. Ah, hè cusì ripusante, u sussurru di a natura, nè? U sentite stu silenziu? Pensa ancu tù cusì? Dite ch'o parlu troppu, dite. Ah, iè, pensa ancu tù cusì, allora. D'accord, je viendrai. Allez. Ça va pas ? Eh ben, c'est Pedro. Le garagiste ? Non, ça c'est Baptistu, le fils de Ange. Ah oui, celui qui boite. Non, ça c'est Christophe. Pedro, celui qui est veuf trois fois. Ah, mais je croyais que c'est Pasquale qui était veuf trois fois. Non, Pasquale, il est divorcé trois fois. Ah oui, oui, oui. C'est ça, c'est ça. Ah oui, Pedro, c'est celui qui t'a vendu le bouc l'an dernier. Non, ça c'est Carlu. Bon, alors qu'est-ce qui lui est arrivé à ton Pedro ? Ah ben, il est mort. Oh, merde. Mais pourquoi tu dis merde ? Tu sais même pas qui c'est. Ah oui, oui, Pedro, c'est celui qui a la camionnette verte. Mais non, ça c'est